Pamiarsa, upacara pamikukuh miwah majaya-jaya prajuru saha bendesa Desa Adat Sumerta terpilih kamargiang tanggal 3 Juli warsa 2023, magenah ring Balai Agung Desa Adat Sumerta. Ring galah inucap taler rauh Wali Kota Denpasar, Bendesa Madya MDA Kota Denpasar, Kadis Kebudayaan Kota Denpasar, Majelis Alit Kecamatan Denpasar Timur, miwah samian perbekel ring wewidangan Sumerta, Lurah Sumerta, taler bendesa adat sajebag Desa Sumerta. Manggala prawartaka upacara pamikukuh Desa Adat Sumerta sane sapisanan dados Camat Denpasar Timur, I Made Tirana maosang, wenten sia diri prajuru sane kakukuhang ring Desa Adat Sumerta antuk masa bakti warsa 2023. Sadurungnyane paiketan dane sampun maparikrama sane mapaiketan indik pamargi seleksi Bendesa Adat Sumerta inucap kakawitin ring Februari raris nglantur kantos ngandegang angga Bendesa Adat terpilih. Sadurung pangukuhan puniki, acara kadalurin antuk majaya-jaya olih samian calon prajuru miwah bendesa adat terpilih. Dudonan pamarginnyane kakawitin antuk doa, atur piuning manggala prawartaka karya, ngwacen utawi pembacaan surat keputusan Majelis Desa Adat Kota Denpasar, pembacaan sumpah pamikukuh Majelis Adat Provinsi Bali sane kawacen olih Bendesa Madya Majelis Desa Adat Kota Denpasar. Raris nglantur kamargiang panyematan pin Wali Kota Denpasar, pralingga tangan miwah serah terima jabatan olih bendesa adat sane sadurungnyane majeng bendesa adat sane anyar terpilih. Kalanturang atur piuning keuangan bendesa adat sadurungnyane majeng bendesa adat anyar terpilih. Nglantur kamargiang panyukserahan cindra mata majeng bendesa adat sane sampun purna. Sane untengne, titiang prajuru anyar niki sayaga jagi ngayah. Titiang satinut ring napi sane pinaka pikamkam saking klian-klian banjar titiang. Sane pinih panguntat, titiang nenten anti kritik. Kritik nika wantah pangiling-iling. Nika jagi gamel titiang. Nika jagi margiang titiang. Inggih, suksma. Ring galah inucap, Bendesa Adat Madya MDA Kota Denpasar Anak Agung Ketut Sudiana mapiteket majeng Bendesa Desa Adat Sumerta sane wau kakukuhang, mangdane setata ngraksa utawi ngwangun prakanti pantaraning krama miwah pamrentahan desa dinas, mangda pamarginnyane sida masikian tur sareng-sareng. Lianan punika, mangda sida ngicenin tuntunan majeng krama ring sajeroning manggih kasukertan, tur napi sane kaaptiang sida kapanggih. Prasida nlebang swadarma dados bendesa ring Desa Adat Sumerta. Nah, titiang mangda prasida niki kamargiang kawantu. Mangda prasida niki program pemerintah ring Kota Denpasar niki mamargi. Sumerta niki panggih titiang nak jimbar, raris potensinya luar biasa niki makasami, durus nika punapi antuk mengelola mangda desa adat ring Sumerta niki sayan maju. Nggih, sayan maju untuk meningkatkan kesejahteraan. Nah, nika untengipun. Tim Liputan Bali TV.